Dymunwn Nadolig llawen, dymunwn Nadolig... Mae lot o sôn am Wilff ar y silff ar hyd y socials yn ddiweddar. Pwy? Cledwyn y Corach? Elf on the Shelf. Oh. O'n i'n doi'n dechrau meddwl bod yr hen elf bach na braidd yn overrated. Mae'n ffrwnt nawr! O ie, Cadi, ni wedi ddod i'r ffair eiaf i achosi bach o ddrygioni fel y Corachod bach. Awn ni gwmpas i weld beth sy'n ma? OK. Come on, Clychau siwrn corb. Dy her di, Cadi, yw i cael rhywun i tynnu llun o ti gyda rhywbeth really random. So, offa ti ffindo rhywbeth random, please, a na i penderfynu os mae'n digon random. Alla fe'n ffafr? Ni'n mynd i cuddio lawr yn eich fi'n embarrassed. Agor y bin lan. Lyfli, diolch yn fawr. Oedd hwnna'n gwych. Da iawn, Cadi. O'i'n casau pob eiliad o hwnna. Iawn. Dy her di yw i fynd lan at rywun a esgus bod nhw'n enwog a trial cael llofnod oddi wrtho nhw. Fi ddim yn hapus. Fi yn nerfws. Reit, o menyw tu ôl ti. Dynes tu ôl ti. Jyst cer amdani, Jed, fel rhaid ti. Fel rhaid ti. Na, fi ddim yn deud e. Dere? Fi ddim yn neud e. Ti ar y teledu? Nadw. Na? Nadw. Rai bod ti ar y radio neu rhywbeth, llais ti fynd? Nadw. Na? Nadw. Ti yn? Nadw. O, jyst rhaid gofyn bod ti yn. Gai gallu cael lofnod ar fwnna i fi? Jyst rhaid gofyn. Dwi'n marw dim na. Just un little thing fwnna. Please. Na, wi ar dim byd nadw. Honestly. O, Jed! Cadi. Dim llofnod. Na, ambell i gwtch. Ambell i gwtch. Handshake. Ie, sgwrs. Llaw. Ie. Oedd hwnna'n her anodd, mae rhai fi weid. Oedd. Ond oedd rhywun yn meddwl o'n i'n gwerthu tractors, so... Wel, gall ti gymryd rhywbeth da mas o hwnna te. Haia. Chi siarad Cymraeg? Dymunwn Nadolig llawen, dymunwn Nadolig llawen, dymunwn Nadolig llawen, a blwyddyn newydd a Gymraeg chip os ti'n canu dy fi. Dymunwn Nadolig... O, mae hwnna'n lyflu. Cael ei sos hwnna, fe? O, mae'n lyflu. Cadi. Dymunwn Nadolig llawen, dymunwn Nadolig llawen. Canwch dy fi. O, da chi'n gallu canu, siŵr! Dymunwn Nadolig llawen, please. Nadolig llawen, dymunwn Nadolig llawen, a blwyddyn newydd a... Diolch yw'r cyntaf i ganu dy fi. Ie. Oedd hwnna yn rili anodd, Jed. Oedd pawb yn gwenu, ddo. Nes i sylwi na, oedd pawb yn gwenu. Fi'n siŵr bod fi wedi rhoi lot o ysbryd yr wyl i bobl. Ie, na beth sy'n bwysig. A nath na rhywun rili caredig canu gyda fi. Do, a ges i cwpl o chips, fe. Cwpl o chips? Mwna di fi eisiau bwyd, do. Sorry, ys rhywun dal o'na i fi am eiliad? Sorry? Can you hold that for me for a second? Thank you, sorry. Diolch. Ie. Oh. Yeah. Oh! Sorry. Sorry, lle dal o'n i fi? Y braich fi jyst yn... Dal am Watch my drum. Rheda. O, fi'n credu fy rhoi o lawr. Gwed, cer nôl a gweud, oi, beth ti'n neud? Oi! Gwed, oi! Hei, beth ti'n neud? Dale, wedys i. Come on, nar. Come on, nar. Dale fi, nar. Come on, nar. O, Jed. O, Cadi. Da iawn, oedd hwnna mor dda. Oedd hwnna'n ffynnu. O, hilarious. Y person dar dŵr Ie. a'r oedd hwnna'n bŵm. good.
Hwna oedd y darn, y hoff darn fi, fi'n meddwl. Ife, ie. Dale, wedys i. Come on, nar. Felly, os ydych chi fwynhau fideo heddi, chi'n gwybod beth chi angen neud, yndych chi? Ie, cofiwch chi danysgrifio i Popt. Gadael hoff ar y fideo yma. A gwasgu'r gloch am y notifications na lafo na. Ding dong! Ond oddi wrtho fi, Jed, ar fywch. Doleg llawen! Doleg llawen!